J'ai perfectionné le cœur. Je suis l'opinion publique, un personnage symbolique, ce qu'on appelle un raisonneur. Le cœur antique en confidence se chargeait d'expliquer aux gens ce qu'ils avaient compris d'avance quand ils étaient intelligents. Moi, je fais mieux. J'agis moi-même. Et prenant part à l'action, de la palme ou de l'anathème, je fais la distribution. Que prenne garde à moi la femme qui voudrait tromper son époux, et que se garde aussi l'époux qui ferait détresse à sa femme. C'est au personnage du drame que je parle, rassurez-vous. Voici venir notre Eurydice. Je pars, mais je suis toujours là, prête à sortir de la coulisse comme un Deus ex machina. Non, dites rien à mon mari, à mon mari, car
femme. Imbécile. Dépêchons-nous de crier avant qu'elle commence. Ah, je vous y prends, madame. À quoi, je vous prie? À quoi? Mais à qui jetiez-vous ces fleurs, s'il vous plaît? Ces fleurs? Au vent. Et vous, mon tendre ami, à qui jetiez-vous ce chant passionné de votre crin-crin? À la lune. Fort bien. Savez-vous ce que je conclus de tout cela, mon bon chéri? C'est que si j'ai mon berger, vous avez votre bergère. Eh bien, je vous laisse votre bergère, laissez-moi mon berger. Madame, cette proposition est de mauvais goût. Ah, mais c'est qu'il est temps de s'expliquer à la fin. Il faut qu'une bonne fois je vous dise votre fait, maître Orphée, mon chaste époux qui rougissait. Apprenez que je vous déteste, vous et votre violon. Allez charmer de ces sons les bergères de troisième ordre dont vous raffolez. Quant à moi, qui suis fille d'une nymphe et d'un demi-dieu, il me faut la liberté et la fantaisie. J'aime aujourd'hui ce berger, il m'aime. Rien ne me séparera d'Aristée. Oh, c'est ainsi. Oui, mon ami. Tu me trompes comme un mari. Oui, mon ami. Oui, mon ami. Tu me dédaignes comme artiste. Oui, mon ami, oui, mon ami. Tu n'aimes pas le violoniste. Non, mon ami, non, mon ami. Le violoniste me paraît triste. L'instrumentiste est cassant. Et l'instrument me déplaise, me rend. Ah, de ton insolence, je vais tirer vengeance. Dernier concerto. Grâce, grâce, je te supplie. Non, non, pas de retard. C'est le comble de l'art. Il dure une heure et quart. Miséricorde, une heure et quart. Une heure et quart, c'est le comble de l'art. Je n'écouterai pas. Si tu m'écoutais pas. Je n'écouterai pas. Si tu m'écoutais pas. C'est assommant,
c'est irritant. Non, je ne veux rien entendre. Passez doux, passez tendre. Non, quel tremolo. Presto, presto. Largo, largo. Pizzicato, pizzicato. Si cela ne devait pas nuire à ma considération et la position que je me suis faite par mon talent et mon travail. Je suis esclave de l'opinion publique. C'est ma seule faiblesse. Laissez-la moi. Et je ne conseille pas à votre berger Aristé de folâtrer dans les blés que voilà, comme il le fait depuis qu'il est venu, je ne sais d'où, s'établir dans mon voisinage. Adieu. Et Aristé qui vient toujours à travers ces blés pour m'y rencontrer et folâtrer avec moi. Courons au-devant de lui. Les malheureux se feraient faire du mal. Courons, courons. D'Arcadie, un fabricant de miel, ivre de mélodie. Ta chance contentée des plaisirs innocents que les dieux. Entre terre et ciel, les essaims de mes appels.
voilà. Voilà ce que je dis aux personnes, ce que je dis devant le monde pour inspirer de la confiance. Mais si vous saviez qui je suis en réalité et quels projets infernaux je médite, si l'idée que j'ai soufflée à Orphée réussit, je crois que c'est aujourd'hui que nous frapperons un grand coup. Voici la tendre Rydis, n'ayons pas l'air d'avoir passé dans les blés. Impossible de le rencontrer. Ah, le voici, j'arrive à temps. Oh, sois béni, ô Vulcain. Aristée, mon beau berger, prends garde. À quoi ? À toi. À moi ? Pourquoi ? Oh, tais-toi et parle plus bas. Entendons-nous, je vais... Aristée, mon fidèle berger, ne bouge pas. Mon mari sait tout, il nous a espionnés et il a semé des pièges dans ses blés, témoins ordinaires de nos innocentes amours. Tiens, regarde comme je m'en moque de ces pièges. Non mais, regarde. Aristée, Aristée, tu cours de la mort. Il n'y a pas de danger. Et quand même, que n'affronterait-on pas pour te rejoindre? Eh bien, alors, je vais mourir avec toi. Allons donc. Qu'est-ce que j'éprouve? Pluton, redeviens toi-même. Une, deux, trois. Et maintenant, désorganisons les éléments. Chez moi, voilà comment on désorganise les éléments. Je vais mourir. Entièrement. Lasciate ogni speranza. Mais cependant, je ne souffre pas. Je t'expliquerai pourquoi. Oh, c'est étrange. C'est logique. Ça y est, une larme et partons. Avant de partir, abusons de notre divinité pour jeter un dernier défi au mari. Voilà une plume et tout ce qu'il faut pour écrire. Je quitte la maison parce que je suis morte. Aristée est non, et la diable m'emporte. La rime n'est pas riche, mais la richesse ne fait pas le bonheur. Et maintenant, au sombre bord, nous arriverons bien plus vite que par la barrière d'enfer. Que veut dire ceci ? L'écriture de ma femme. Je quitte la maison parce que je suis morte. Aristée est Pluton et le diable m'emporte. Comment elle est morte ? Ce n'est pas possible.
Si, elle est bien morte, puisqu'elle le dit elle-même. Merci, merci, Jupin. Courons apprendre ce bonheur à celle que j'aime. Ne se passera pas comme ça. Ciel, l'opinion publique qui me poursuit déjà. Oui, l'opinion publique, qui sait tout et qui vient t'arracher à ta joie inconvenante pour te faire expier ton forfait. Que veux-tu dire? Tu vas me suivre dans l'Olympe, au pied de Jupiter, à qui tu redemanderas ton épouse adorée. Moi, réclamer Eurydice, m'en préserve les dieux. Pour l'édification de la postérité, il nous faut au moins l'exemple d'un mari qui voulera voir sa femme. Mais je ne l'aime pas. L'exemple n'en sera que plus frappant et plus glorieux pour toi. Mais je ne veux pas. Tu refuses? Tu aimes mieux ma vengeance? Eh bien, elle te poursuivra partout. Je te ferai perdre tes leçons. On saura qui a dressé le piège où s'est prise Eurydice. On saura. Ah, grâce! Viens donc, alors. T'appelles et l'honneur passe avant l'amour avant l'amour vient. Je serai ton compagnon fidèle pendant la ligne et le retour. Mais l'honneur qui m'appelle, hélas, me joint à mille tours, à mille tours, à mille tours. Je maudis le guide fidèle qui me suivra. Thank you.
Je suis Cupidon, mon amour, avec les codes buissonnières. Je reviens au lever du jour, d'un petit voyage à Titeur. Quel est ce bruit qui nous réveille au milieu de la nuit? Qui nous réveille au milieu de la nuit? C'est Diane, ma fille chérie, qui nous sonne sa sonnerie. C'est son soleil. Pas de bâillement, d'un cri de joie et d'allégresse. Il faut saluer la déesse, obéissons au règlement. Oh,
encore ce matin dans la plaine. Je m'en fus chercher Actéon. Mais hélas, près de la fontaine. On est venu mon Actéon. Pauvre Actéon, qu'est-il devenu, lui qui était là tous les jours caché sous un buisson pendant que... Ah, je le revois encore. Ce qu'il est devenu, eh bien, je vais te le dire. Tout ça était immoral dans la forme. Tu te compromettais avec ce jeune homme, je me suis débarrassé de lui. Et comment? Je l'ai changé en serpe. Et pour sauver ta réputation, ô ma chaste Diane, j'ai répandu le bruit parmi les faibles mortels que c'était à ta demande que j'avais ainsi désorganisé Actéon. J'ai dit que tu avais trouvé sa curiosité indiscrète. Mais non! Je l'ai dit pour l'honneur de la mythologie. Corbleu, mes enfants! Les faibles mortels ont l'œil sur nous. Sauvons les apparences, au moins. Sauvons les apparences. Tout est là. Ah, vous les sauvez bien, vous. Est-ce qu'il a encore fait quelques nouvelles escapades? Mais non, ma bonne vue, non. Mais non, des cancans, de purs cancans. C'est les journalistes qui font courir des bruits sur moi pour me déconsidérer. Du tout, du tout. Je suis sûre qu'il y a quelque chose. Monstre, va, dis-le si tu le sais. Ah, madame de la réserve. Pas de scène devant le monde. Il y a temps pour tout. Laissez-moi m'occuper des affaires intérieures de l'Olympe. Je reçois des plaintes de tous les côtés. Tenez. Mars! Présent. Noble fils de Bellone, ton dossier s'est enrichi d'une plainte de Vulcain qui prétend que... Ce n'est pas vrai. Oh, comme elle l'a bien dit. Enfin, que ce soit vrai ou que ça ne le soit pas, chaste Vénus, ça m'est égal en principe. Mais je vous en prie, mes enfants, de la tenue, l'Olympe s'en va. Vous le perdez par vos inconséquences. Quel tyran. Cupidon. Voyons, où est le petit? Voilà. Allons bien, le voilà qui fait la cour à Hébé maintenant. Et puis l'ambroisie va brûler pendant ce temps-là. Je te déclare, toi gamin, que si tu continues, nous nous fâcherons. Ah, quelle scie! Jupiter tannant, va. Pourtant, si tu m'as donné des ailes, c'est pour voltiger. Si je t'ai donné des ailes, c'est pour que tu sois ailé. Et tu es toujours en retard. Dis donc, maman, est-ce que tu crois que ça peut durer comme ça? Ah, il nous ennuie trop. Moi d'abord, je dépéris ici. Cette Olympe m'étouffe avec son implacable azur. Si nous nous révoltions, j'ai mon idée. Nous refuserons chut, de... Chut. Sortons, nous en parlerons. Salut au puissant maître des cieux. Oh, pas de phrase, au fait. Rends-moi compte de ta mission. Seigneur, j'arrive en droite ligne des enfers. Et Pluton y régnait-il dans toute sa gloire? Oh, ce n'était pas Pluton qui régnait. C'était une grande gaieté. Ah, il s'amusait joliment là-bas, et j'ai vraiment passé quelques moments agréables. Et Pluton? Pluton était sorti. Depuis le matin? Depuis 15 jours. Ainsi, il avait découché? Probablement. Et tu ne l'as pas vu? Si fait. Il est rentré aux enfers il y a une heure. D'où venait-il? De la Terre. Seul? Non pas, mais avec une jolie petite femme qu'il venait d'enlever à son mari. Et tu sais son nom? Eurydice. Oh, le coquin de Pluton. Et il doit venir? À l'instant. Je lui ai dit que vous l'attendiez. J'entends le bruit des roues de son char. Eh bien, je vais le traiter comme il le mérite. Laissez-moi le recevoir. Cette petite Eurydice est donc bien jolie. Seigneur, le voilà. Salut au puissant maître des cieux et de la terre. Assez, assez, je te fais grâce de la formule. Comme il me regarde, est-ce qu'il se douterait? Détournons les soupçons, flagornons-le, ayons l'air de trouver son domicile agréable. Ah, avec quelle volupté je m'enivre des suaves émanations de cette atmosphère douce et vivifiante de l'Olympe. Tous les parfums sont déchaînés, et les parfums de la nuit, et les parfums du jour, et les parfums du ciel, et les parfums des grâces, et les parfums des muses, et les parfums des nymphes. As-tu bientôt fini avec ta parfumerie? C'est que j'habite le sombre cloaque de l'enfer. L'on n'y respire pas comme ici, une odeur de... Pas du tout.
Tu habites une cabane aux environs de Thèbes. Hein? Et tu as abusé de ton pouvoir en enlevant par la mort une épouse à son époux. Moi, seigneur? Ne dis pas, je sais tout. Ce n'est pas vrai. Silence! Quand je parle, on se tait. Seigneur! Je ne suis pas habitué à la discussion. Devant moi, tout tremble. Qu'est-ce que c'est que ça? Ça n'a pas l'air de cri d'obéissance, ni de cri d'enthousiasme, ça. Qualité domestique. Si on te rappelait ce que tu as fait, toi... Oh, laisse donc, j'en sais sur ton compte. Et moi donc. Et nous donc. Mais nous avons fait une chanson là-dessus. Hein? Oh, j'ai un rendez-vous avec mon architecte. Tu l'entendras. Tu l'entendras. Ce sera ta punition. Pour ces duracs, mais ne la pierre du pied de son mari. J'aurais bien des femmes sur terre pour qui ça lui m'aurait. Oh, ne prends plus l'air fin de l'an, connais tes marques, j'ai pas. Ne prends plus l'air fin de l'an, te connais, j'ai pas. Ne prends plus l'air fin de l'an, connais tes marques, j'ai pas. Ne prends plus l'air fin de l'an, te connais, j'ai pas. Adela est ton adorée, en pluie un jour tu te montras. Mais cette pluie était dorée, ta lui pluie tu l'adoras. Ne prends plus l'air fin de l'an, on connaît tes marques, j'ai pas. Ne prends plus l'air fin de l'an, on te connaît, j'ai pas. Ne prends plus l'air fin de l'an, on connaît tes marques, j'ai pas. Ce signe traqué par un aigle que met d'un son bas dans ses bras. Si c'est encore vos gros espiègles, j'étais le grain de l'éléphant. Ne prends plus l'air fin de l'an, connais tes marques, j'y vais. Ne prends plus l'air fin de l'an, te connais, j'y vais. Ne prends plus l'air fin de l'an, connais tes marques, j'y vais. Ne prends plus l'air fin de l'an, te connais, j'y vais. Est-ce de la même enveloppe que tu te servis de nouveau lorsque pour enlever Europe tu pris les colonnes d'un taureau? Ne prends plus l'air fin de l'an, connais tes marques, j'y vais. Ne
pas pour la fin de l'or, on tape les jupins. Oh, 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 la fin de l'or, on connaît qu'il passe les jupins. Oh, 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 la fin de l'or, on connaît les jupins. Que prouvent ces métamorphoses, c'est que tu le trouves si laid, que pour te faire aimer, tu n'oses te montrer tel que l'on t'a fait. Oh, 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 ne prouvez pas de l'or, on connaît pas ce jupin. Oh, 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 ne prouvez pas de l'or, on te connaît jupin. Oh, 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 ne prouvez pas de l'or, on connaît pas ce jupin. Oh, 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 ne prouvez pas de l'or, on te connaît jupin. Seigneur, eh bien quoi, que me veut-on encore, hein? Seigneur, deux étrangers sont là, demandant audience. Leur nom? Orphée. Orphée? Lui ici? Orphée? Je vais le repincer. Et un jeune homme qui se dit l'opinion publique. L'opinion publique? Les mortels? Oh, mes enfants, trêve à nos dissensions intestines. Ne les recevez pas. Oh, recevez-les! Je vais les recevoir. Je suis Jupin et je dois la justice à tous. Qu'ils pénètrent! Et nous, soignons les groupes. L'opinion publique est là, tenons-nous bien. Tout pour le décorum et par le décorum. Voyons, où est mon trône? Où est ma foudre? Ma foudre! Ma foudre! Oh non, je veux ma foudre dès dimanche, pour paraître dans toute ma gloire. Voyons, Vénus, ici à ma droite, Diane à ma gauche. Et moi? Toi, Pluton, sur le banc des accusés. Et les autres, où ils voudront. Il s'avance, le voilà, oui, c'est bien lui. À sa prise, je commence à bien m'ennuyer ici. Il s'approche, le voilà, oui, c'est bien lui. Il comporte la défense, il a comme un fort une marie. Le voilà, c'est bien lui. Le voilà, c'est bien lui. Que me veux-tu, faible mortel? Voici le moment solennel. Tu vas d'une voix attendrie implorer du grand Jupiter le droit de reprendre l'enfant. Ton épouse tendre et chérie. Vous le voulez? Justement, le crime est injuste.
lui rendre ridis. Au ciel, au ciel, il me la rend. Au ciel, au ciel, il me la prend. Et pour faire observer ma volonté suprême aux enfers aujourd'hui Pluton, j'irai moi-même. Venez tous, venez tous, venez tous.